Y door di esey ora bo ta haya cu mas fraccion por entrega un minderheidsnota. Ke men e ta e ta cu bo ta bisa tende mi ta forma parti di Aruba, mi ta para p'e delegacion cu ta bayendo, pero nos fraccion tin un pensamento diferente cu e e e delegacion cu ta representando e pais na e momento ey. Y esey ta e difincion eigenlijk di un un minderheidsnota. Nos a elabora e minderheidsnota aki un tiki mas. P'e bira un documento di enseñansa, di di educacion, di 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 informacion tambe p'e comunidad di Aruba. Pasobra tin demasiado polarisacion, tin demasiado purba culpa ken ta esun cu ta culpabel, pero nos no ta tende alternativa, nos no ta tende e e e e educacion y informacion cu prensa mester tin tambe como di cuatro forsa den nos democracia pa informa nos comunidad debidamente di realidad. Nos no tin problema, pasobra bo tin kona bon, bo tin por ta partinan positivo den e Rijkswet, pero si nos por pone kabes huntu, i esei ta loke nos ta papia riba dje, para un ratu, baha e tono manera nos tambe ta hasi, pasobra nos tambe ta get excited, nos tambe ta get emotional den henter e diskushon aki, pasobra bo ta para pa un prinsipio, pero si nos para un ratu ketu i bisa ban sera kabes i krea un posishon di kombinashon, mi ta sigur. Cu loke señora Evelyn Wever Croes, señor Mike Eman, señora Gerlin Croes y mi persona kier, na final di dia, ta e bienestar dje pais aki. Y si nos por yega na otro pa bisa Hulanda cu tende, en todo caso, mi ta kere tin un hende na Aruba cu ta willing pa bisa mi ta willing pa duna un inch di mi autonomia. Anto si tin e un posibilidad ei, e 1% di posibilidad di alternativa cu nos por bisa Hulanda tende, nos tin cinco aña, dje cinco aña den discusion aki, Nos sa ku por ta nos no tabata e mihó di klas, pero bo sa kiko? Tin e 1% aki ainda ku nos por duna bo e garantia, i esei ta loke e dokumento aki ta bai riba dje, e garantia pa loke bo ta buska mediante di un Rijkswet, ku tin un alternativa p'e, nos por hasié diferente, kaminda nos tur ta keda respetá otro. E pas i trankilidat ku señor Eman a papia riba dje, pasobra señor Eman a bisa duidelijk den parlamento, e no ta bai p'e plaka, Si e no ta bai p'e plaka i el a bisa ku e ta signifiká entregá parti di bo outonomia, nèt señor Eman ku ta bin di e rais di e lucha pa separashon i status aparte, ta bai djis ku un trankilidat den Reino manera ku el a bisa, anto mi ta kere e ora mester usa e dokumento aki komo e base pa nos por yega na otro.